Jadi Selwina, pertama kita mau buat slime pakai balon. Ya, ini toppingnya, shaving cream dan pom-pom. Ini glitter, toppingnya dan shaving cream. Ini glue-nya, clear glue sama white glue. Ini white glue dan clear glue. Ini activatorku, Ini activatorku. ini paintku. Ini paintku juga. Kita juga butuh mangkok dan pengaduk, Ya, dan juga gunting. gunting. Oke, kita akan mulai sekarang. Oke, kita mulai. Ini kita guntingnya, guys, clearnya. Ayo kita mulai. Oke. Perhatikan aja, guys. Aku takut lah. Kenapa gak bisa pecah, guys? Ini pakai guntingku. Oh, udah pecah nih. Ini guys, udah pecah. Susah ya, guys, guntingnya. Udah, ini sudah hampir keluar semua. Oke, guys, sekarang si Wina yang pecahkan. Oke, ini sama clear glue. Mana kamera? Yang penting clear glue lah. Dia mau pecahkan, guys. Ah, Lihat, guys, pelan-pelan, guys. Lihat. aku harus pakai tangan kanan. Iya, guys. Dia akan guntingnya. Sudah aku bilang kan susah. Aha. Jadi dia akan pakai guntingku. Mari dia coba pakai gunting. Ah! Oh my goodness. Oke, sekarang dia sudah buat lemnya. Ya, udah. Sekarang Juliana. kita taruh apa dulu? Pewarna Oh, ya. atau topping? Aku topping karena aku gak ada warna. Aku pewarna, oke? Oke, ambil kameranya. Oke, guys, ini ku potong. Kita lihat Juliana apa yang memotong, guys. Tebak ya, guys, komen down below warna apa yang biasanya. Ternyata kalau yang jawab pink, maka mereka benar. Dia akan mendapat giveaway. Tapi giveaway-nya coming soon ya. Lihat aja video yang lain nantinya. Juga komen down below warna apa kesukaanmu. Oh ya. Dan Ini ya, guys. Oke, guys, ini ya slime-nya. Sekarang aku akan aduk. Bagaimana warnanya? Mari kita aduk. Ini warna ya, guys. Bagus ya warnanya. ya, bagus sekali. Oke, ini sudah rata. Jadi kita move into the topping. Maaf ya, guys, dia gak ada warna. Dia Ya. gak mau taruh warna, guys. Oke, ini toppingku, pom-pomnya. Oke, jadi kita mulai dari Juliana dulu, oke? Oke, ini guys. Aku ambil gunting dulu. Ini ya. Aku ambil sendoknya, taruh away dulu. Ini aku paling gak takut ya gunting pom-pomnya. Iya. Karena gak terlalu biasa gitu. Gak cair dan pom-pomnya keluar satu. Aku pakai aja balonnya daripada aku ribet. Jatuh. Tuh, masuk. Enak juga sih, guys, bikinnya, tapi sangat ribet. Ya, kelihatannya juga begitu. Jadi jangan coba ya di rumah karena sangat ribet. Oke, kita akan lanjut yang lainnya. Sekarang guys, dia yang buat toppingnya. Ayo ambil bahan-bahannya. Oke, ini glitter.
Mana guntingnya? Oh ya. Oke. Tunggu ya guys. Ini guys. Lagi cari posisi kamera. Ya kok agak nampak, sorry ya guys. Ayo guys, dia gunting. Tunggu ya guys, kita akan melihat. Ini guys, dia lagi berusaha untuk memotongnya. Ya. Dari tadi ya guys, maaf. Itu guys glitternya, bisa lihat? Itu keluar bubuk-bubuk itu glitternya. Sangat cantik itu guys. Cantik ya guys. Ya. Lumayan banyak juga isinya. Iya, padahal kantongnya kecil. By the way, kita buat medium atau mini slime? Iya. Oke, Kak. Sekarang guys kita akan aduk ini. Ya. Lumayan bagus juga guys. Nih. Dia tunjukin punya dia. So glittery. Kayak disco ya. Ya. Sekarang punya aku nih. Dia juga bagus. Sorry kalau nggak nampak kali ya, karena susah dinunjukin, takutnya tumpah. Oke guys, kita akan moving dengan activatornya. Juliana duluan. Aku ambil gunting. Ini guys. Dia sudah keluar sedikit. Oh my god. Oke, itu aja guys. Itu aja ya. Ini aku aduk. Wow, sudah mulai nih. Sudah mulai menggumpal. Yep, nih ya. Kan? Wow. Aku nggak sabar punya aku. Iya. Ini juga bagus loh guys. Bagus kan? Ya ini seperti bubble tea. Kalian tahu bubble tea? Kalau nggak tahu, tanya aja di BCS. Ada. Minuman bubble tea. Sangat enak. Ya. Dia agak-agak. By the way, kita bukan bicara bubble tea. Ya. Oke, sekarang Silwina yang cut punya dia. Oke, mana activator? Dia lagi ambil tuh. Ini activator. Oke. Lucu kali aja gunting guys. Kenapa aku gunting tidak seperti itu? Ada. Oke. Sekarang dia aduk ya guys. Oke. Kena tanganku. Sorry. Oke, ini juga udah menggumpal. Punya aku sudah selesai. Wah. Kameranya kurang bagus, tapi gak apa-apa. Yang penting slime-nya jadi, guys. Oke. Aku rasa boraksku terlalu banyak ya guys. Sama. Cara gak apa-apa. Setidaknya mix terus sampai tidak Lengket dengan tanganmu. dan menggumpal. Kalian bisa pakai tangan mengaduknya, tapi kami pakai sendok saja. Comment down below kalau kalian juga pernah buat slime. Pakai balon. Ya. Oke, Atau buat slime dengan cara biasa. Oke, guys, kita akan berhenti sebentar. Nanti kita akan tunjukkan kalau sudah selesai. Ini Oke, guys ya. Ini udah jadi. Sorry ya guys. Kita lupa bilang ini part 1. Nanti Ya. yang Nonton saving lagi. cream itu part 2. Ada fluffy. Di habis ini ya. Ya. Oke, sampai di sini dulu ya. Don't forget to subscribe like, and share don't forget to comment down down below. below. Apa yang kita lakukan next. Bye.